Assalamualaikum semuanya. Selamat pagi. Kembali lagi di channel Aku Si Adam. Sekarang kita berada di area persawahan lagi. Namun ini sawahnya sudah panen. Dan sebagian ada yang sudah dibakar sisa-sisa panen. Sisa-sisa daun dari padi itu mungkin beberapa saat lagi akan dikarap lagi. Oke okay, teman-teman sesuai dengan judul di thumbnail yang barusan dibaca sama teman-teman ber sorry mendekatkan diri kepada Tuhan dengan DJI Mini 2 SE itu memiliki maksud bahwasanya kita melihat ciptaan Allah melalui media drone DJI Mini 2 SE ini kita akan melihat keindahan alam kesejukan alam yang begitu indah di hamparan dunia ini karena dengan bertafakur dan bertatabur alam insyaallah kita akan senantiasa dekat kepada Allah mengagumi betapa indahnya, betapa besarnya ciptaan Allah ini. Ini berada di jam 7 ya teman-teman. Itu suasana di lapangan dekat SD Putat. Ini di area Tanggulangin teman-teman. Perbatasan antara Candi Sidoarjo dengan Tanggulangin Sidoarjo itu nampak sisa-sisa um, sorry, air yang dilihat sama teman-teman itu itu adalah genangan air yang di sekitarnya ada porporan minyak itu samping kanan kirinya di sawah seberangnya itu airnya masih ada Beda, kalau yang ada di area persawahan ini, kita tengok sebelah kanan, itu ada <tuk> asap dari sumber lumpur Lapindo yang ada di Porong. Coba kita ke arah selatan sedikit lagi. Itu yang berwarna hitam adalah. Hasil bakaran sisa-sisa padi yang sudah dipisahkan dengan isinya, mungkin beberapa waktu yang akan datang, dalam waktu dekat, mungkin ini akan digarap dan ditanami padi lagi. Oke, kita lanjut lagi, teman-teman. Subhanallah, itu adalah keindahan alam yang luar biasa. video vlog kita tidak memuat kebanyakan tidak memuat sinematik ya teman-teman tapi untuk eksplor keindahan alam sekitar yang patut untuk kita kagumi yang patut kita lestarikan jangan dikotori ya teman-teman jika kalau membuang sampah buanglah sampah pada tempatnya ini saya di ketinggian kurang lebih di 100 15, 115 meter di atas permukaan tanah itu yang ada seperti pabrik ya teman-teman warna biru itu itu adalah pabriknya bumbu mahmuda yang dijual di orang-orang yang terkenal itu kita ke arah barat ini teman-teman ya kita kita melaju ke arah barat itu jalan jurusan putat ke desa ngapan terus berlanjut ke jalan raya Surabaya Malang itu kita lihat lagi ada tanggul lumpur Lapindo. posisi kita berada di kita turun ya teman-teman ya ini kita ya, turun ada di 100 meter karena 115 terlalu tinggi posisi ini um, cuacanya cerah sekali teman-teman ya di jam 7 ini mungkin ya ada sisa-sisa kabut kita tengok pelan-pelan sebelah kanan agar tidak uh, black light ini di area tanggul angin masih ada banyak persawahan di area seputat tanggulangin perbatasan candi sidoarjo pemukiman pemukimannya teman-teman sawahnya luas sekali itu yang sebelah sana masih hijau teman-teman mungkin belum panen di sana itu adalah pondok mambaul hikam teman-teman ya -teman. sebelah kanan itu nampak bangunan kotak itu adalah pondok Mambaul Hikam Mambaul Hikam Putet Tanggulangin Sidoarjo Nah ini teman-teman Ini adalah Pondok Pesantren Mambaul Hikam Kita tidak terbang di sana Kita hanya Sebatas ini saja Di area sekitar saja dan Sampai ke atas pondok pesantrennya Oke teman-teman kita turun sebentar kita turunkan karena sekitar kita ada burung walet yang mungkin bisa mengganggu atau bahkan beresiko kita turunkan sedikit sambil nengok ke kiri nah ini seperti lapangan teman-teman tapi ini sawah teman-teman bukan lapangan Nah, kalau yang ini ini ya yang saya maksud tadi teman-teman. Ini adalah yang warna biru itu itu pabrik bumbu Mahmuda. Bumbu masak. Kita ke area timur. Agak ke timur. Dan kita turunkan, kita cari home point ya teman-teman. Saya bingung sebenarnya ini di mana letak saya. Oh itu teman-teman nah, ketemu teman-teman sebenarnya saya muter-muter tadi itu sambil menemukan sambil mencari titik poinnya biar bisa pulang teman-teman karena drone ini sudah difasilitasi sensor GPS jadi ketika di RTH return to home ya nanti drone nya bisa pulang sendiri teman-teman langsung ke titik awal penerbangan itu di sebelah tengah-tengah ada titik putih itu adalah saya <tuh> kita turun karena baterai menunjukkan di apa di mode kurang lebih berapa ini 35% di saya terbang tadi dengan kapasitas baterai 95% sekarang tinggal 35% jadi saya itu lebih cari amannya untuk terbang di area terbuka di area persawahan atau di lapangan yang tidak terhalang oleh bangunan-bangunan atau pohon-pohon besar karena dikhawatirkan yaitu tadi kata teman-teman yang berpengalaman bahwasanya kalau kita terbang di area padat bangunan atau bangunan yang tinggi itu sangat rawan sekali untuk kehilangan sinyal ya ini saya cari di tempat-tempat yang terbuka teman-teman memang sengaja karena sambil belajar karena masih belum pengalaman lama hanya kurang lebih tiga minggu saya menggunakan drone ini sambil belajar nah itu saya teman-teman menghadap ke sawah sambil jongkok itu saya perangkat ke sini sambil goes teman-teman tidak pakai motor tapi pakai sepeda panjang Nah itu saya berdiri Itu sepeda saya Polygon ekstrada 5 Warna hijau putih Ukuran M Sekarang saya WS-nya, Sambil melihat keindahan alam Dengan memanfaatkan tron, Ya seperti judul thumbnailnya tadi Agar kita bisa lebih dekat dengan Sang Maha Pencipta yang menciptakan alam semesta ini Oke teman-teman itu kita turunkan mau landing Tapi saya biasanya landingnya langsung di tangan ya teman-teman nanti khawatirnya kalau turun di tanah itu pasirnya masuk ke mesin Jadi, Diusahakan bagi teman-teman yang pemula seperti saya Sebaiknya belajar untuk landing langsung di tangan. Biar apa, biar aman. Oke, terima kasih teman-teman. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.